Hello, everyone. On behalf of Z5, I extend a very warm welcome to all of you. My name is Stuti, and today we're here for a very special trailer launch, a media trailer launch of the film Rashmi Rocket, something that all of us have been looking forward to बहुत time से. So thank you to all my friends from the media. Thank you for joining in. If there are any questions that you guys have, in fact, I'm sure you would, because this is going to be a packed evening. प्रोड्यूसर डायरेक्टर स्टारकास्ट सब ज्वाइन करने वाले हैं, तो जो भी आपके सवाल हैं आप चैट बॉक्स में लिख दीजिएगा एंड आई प्रॉमिस टू ऑफ कोर्स टेक दोस नाउ. अभी Z5, as you all know, is one of the most popular, largest homegrown video streaming platform. और इसकी सबसे बड़ी strength जो अभी तक रही है वो है that you can actually get content in different languages. So across languages and across genres, you get to see films and shows. So it caters to a very wide range. In fact, 190 plus countries में stream hogi film. So 15th October is the date when Rashmi Rocket releases on Z5 and all of us can get to watch it. But ये जो commitment है Z5 का to bring us content that is different and that people can watch, which is not limited to one particular language, I think that is something which is very commendable. So considering they're the home of one of the country's best storytellers, ये जो latest collaboration है of Z5s with RSVP and Mango People Media is very, very special, and together they present Rashmi Rocket. ट्रेलर अभी तक हमने नहीं देखा है, and this is going to be a very special for the press trailer launch. और इससे पहले कि हम और कोई इधर उधर की बातें करें, I think I would want to invite Pranjal Khandaria, who's the producer. Pranjal, can you please switch on your camera and join us? Yes, Suti. Thank you so much for introducing. Hello everyone. Thank you for being here. And मेरे पास तो पूरी मतलब अच्छी खासी लंबी चौड़ी guest list है, और you lead the name. You're the one जो you believe in the project, and they say ना, you put your money where your heart is, quite literally. So do speak about this collaboration. Do speak about the film, Pranjal. Absolutely. While I will have Taapsee narrate the story of actually how she found the story idea very fascinating, and that first phone call she made to me changed everything, and today we are here ready to see the trailer. But I would suggest, I would like to say this, that filmmaking is almost like having a relay race. It's very important that all the players in the race are equally competent enough to pass on the baton to one another to finally make it to the finish line. I think the collaboration word is so important in filmmaking, that finding the right director, obviously getting the right cast, getting the right studio, co-producers, and then to get a platform which believes in the product that we have created and is ready to take it out to the audience. I think we have kind of managed to put it all in the right place, and we are very excited to bring this out to the audience. Absolutely, there I completely agree with you. और रश्मि रॉकेट, अभी जितना हमें इसके बारे में पता है, of course it's about female sports persons and their strive for excellence. और Olympics की बात तो मतलब एक माहौल ही अलग है. We are all cheering for our athletes, and when you listen to them, when you hear their story, तो जो एक चीज हम सबको समझ में आती है वो है कि जो final competition है वो तो है tough, but that journey, that the fact that they managed to reach that world stage अपने आप में is so inspiring, because infrastructure and all other constraints to हमारे देश में, I think the winners themselves once they reach that final stage. So no wonder this is a film that we're all really looking forward to. Pranjal, thank you. Please continue to be with us. And now I take this opportunity to invite Akash Khurana, who's the director of Rashmi Rocket. Hi, Stuti. Hi, Akash. How are you doing? Hi, everybody. I'm good. Please direct the conversation in the right fashion. It's over to you. पूरी स्टारकास्ट तो है, but अभी पहले आपसे ट्रेलर लॉन्च अभी हुआ नहीं है, so
देयर सम थिंग्स जिसे कहते हैं ना हम अभी पर्दे में रहने देंगे, बट अभी आप क्या रिवील कर सकते हैं? मतलब अभी तो मतलब फैक्ट ये है कि हमारी जो फिल्म है, लाइक यू सेड योरसेल्फ, इट डज काइंड ऑफ डिपिक्ट a female athlete's journey, and through the journey of this one woman we also kind of see the kind of struggles that female athletes do usually face. But it's also मतलब मेरा ये कहना है कि मेरे लिए ये opportunity was so good because मतलब I love watching films that are about sports. I love watching courtroom films. I love watching mature romances. And suddenly there was a situation where all these things were available to me. उस कहानी में potential था to have all these little elements. And तो मेरे लिए तो सोने पे सुहागा था. It was like कि सारे genres जो मुझे पसंद हैं अब उनको इसमें assimilate करके एक फिल्म बनानी है जिसमें इतने सारे elements हैं, which is emotional and engaging and even funny, and it has all those elements, and it's been a very complete kind of story, and that for me was the biggest draw, along with the fact that it is actually about the triumph of the human spirit at the end of the day. Yes. And yeah, so and for me the journey really began with Pranjal sending me an email, having liked my film Karwa and saying he wanted to kind of talk about a subject, which led to me actually meeting Taapsee, who had got the story which she will tell you about. And Taapsee and I actually met at a film festival for the first time, and we had one lunch, and then I saw Mulk and she saw Karma, and I guess we didn't hate each other's films, and we enjoyed them, and we watched them without an interval at a film festival. So they were committed, and we loved each other's work. And then the second lunch led to things actually working out. So yeah, खाना मेरे लिए बहुत important है. तो बहुत इम्पोर्टेंट है. आई विश हमारे भी इतने कंस्ट्रक्टिव लंच मीटिंग्स होती. नहीं तो ये लंच मीटिंग थी, इस करके आई थिंक सारी बातें हो गई. तो but yeah, so it all started of course with Pranjal and Taapsee, and I think this is a wonderful opportunity for me to pass the baton to Taapsee, who will actually come and speak a little bit. Taapsee, drum rolls please. Taapsee Pannu. Every time she's headlining a project, we see her face, her name on the poster, तो automatically मन कर जाता है कि यार अभी देख लेते हैं. तो स्वागत है आपका आप ही की फिल्म के immediate trailer launch पे. I'm waving everyone. Thank you for this wonderful introduction. In that Taapsee, this very constructive lunch meeting you've had, and this much I know कि generally director बोलता है कि मेरी कहानी में ये actor होना चाहिए. यहाँ पे तो actor was the one who kind of chose the director. So tell us about your entry into the movie and then Akarsh. मेरे को ये कहानी एक्चुअली मिली थी चेन्नई में. नंदा पेरियास्वामी, who's a story the guy who had the story with him, he met me to make this film, and मैंने जैसे ही वो देखी, मतलब he made a very beautiful AV, not a script or anything. उसने AV बनाई थी कुछ मिनटों की, and मैंने वो देखा, and it shocked me honestly, because मैंने कहा मैं इतना स्पोर्ट्स पसंद करती हूँ, फॉलो करती हूँ, ये मेरे को नहीं पता था इस मुद्दे के बारे में जो हम बात कर रही हूँ इस फिल्म में. So I had to Google it, and I was shocked after I got to know the details about this particular thing. And फिर मैंने उनको बोला, क्योंकि मतलब I do one South Indian in a year, and I was like यार ये फिल्म के लिए तो मतलब इतनी मेहनत लगने वाली है कि अगर बनानी है तो let's make it on a national platform, like a full where the whole country can watch it. It deserves that kind of platform. बट अभी वो कैसे होगा वही आज तक पता नहीं, क्योंकि मेरे को तो आदत है या तो किसी की छूटी हुई फिल्म मिलती है या फिर लोग आते हैं मेरे पास तो कि आप ये स्क्रिप्ट है, आप बताओ करोगे. तो ये वाले ही ऑप्शन देखे थे मैंने, आज तक ये ऑप्शन नहीं देखा था कि कोई मैं बता रही हूँ कि ये वाली पिक्चर करनी चाहिए, या इतने सीड लेवल पे कभी मैं नहीं थी इससे पहले फिल्म के. तो वहां से जब ये आइडिया निकला, मतलब ये आइडिया मैंने सुना, मुझे इतना अच्छा लगा, एंड दैट डे बाय द एंड ऑफ द डे आई जस्ट कॉल्ड अप प्रांजल, बिकॉज़ वी आर फ्रेंड्स, वी हैव नोन ईच अदर सिंस सूरमा, नेबर्स एज वेल. सो मैंने फोन किया, मैंने कहा यार आई हैव हर्ड दिस स्टोरी, बट पता नहीं बनेगी कैसे, पता नहीं इतनी बड़ी है कैसे माउंट होगी भगवान जाने, बट आई रियली लाइक द स्टोरी. तो प्रांजल जस्ट आस्क्ड मी वन थिंग इन रिटर्न,
कि तू बता करेगी तो मैं करता हूँ। तो आई वाज लाइक आर यू श्योर, क्योंकि ये बहुत ज्यादा मतलब ये वो वाली पिक्चर नहीं है जो स्मॉल बजट में बन जाए, मतलब पैकेज कर लेंगे जैसे तैसे, हैवी कंटेंट है तो छोटे मोटे तरीके से बन के निकल जाएगी। मैंने कहता कि नहीं, इफ यू आर ऑन, we'll find a good director, we'll find a good studio to present it, and we'll make sure that it happens in a big way. इसका कॉन्फिडेंस तो मुझसे ज्यादा लग रहा है, तो so मैंने कहा ओके फाइन कि if you think you can get a good director to do it and a good studio to present it, 100% I think it's worth doing, मुझे ऐसा लगता है। So there onwards प्रांजल ने पूरी रिसर्च चालू करी कि किसको भेजनी चाहिए, किससे बात करनी चाहिए। आकर्ष जब मेल किया उसके बाद he told me कि मैंने मेल किया है, एंड मना नहीं किया उसने। तो मैंने कहा ओके फाइन, आई एम मीटिंग हिम इन फ्लोरेंस फिल्म फेस्टिवल में, हम दोनों की पिक्चर आ रही है, तो आई थिंक आई विल गेट टू मीट हिम। मैं बात करके देखती हूँ, क्या पता मिलने से ज्यादा प्रेशर डाल पाऊँ मैं कि कर ले प्लीज। So that's how I met him over that lunch, and of course two food loving people over lunch, मैं कुछ भी बनवा सकती थी उस टाइम आकर्ष से। so वहाँ पे I am glad that he said yes, because मैंने इतना I had heard a lot about him, but I saw his film there at the film festival. और मैंने इससे पहले ये बात बहुत कंसिस्टेंटली इसके बारे में सबसे सुनी थी कि his story's heart is at the right place. तो ये पिक्चर बड़े स्केल के दिखाने के लिए you could have gone to anybody, but यार दिल सही होना चाहिए, स्टोरी का जो सही जगह पे होना चाहिए। So for that it was very important to get someone who knows the soul and heart of the story. So I'm glad that he said yes. हमारी ज्यादा स्ट्रगल नहीं लगी वहाँ पे। Oh God, thank God, खाना खाते रहो आकर। और उसके बाद I think उसके बाद it was a smooth ride, because उसके बाद ना स्ट्रेस नहीं था, because we knew Akash is with us. It's Pranjal who's had such a fabulous experience in this industry, doing big films. तो और मैं कहा मैं रेडी हूँ मेहनत करने के लिए। बाकी getting RSVP to co-produce and with the studio, getting the writers, getting everything from there onwards, honestly जिसने भी एक बारी में सुनी was more than happy to come on board. तो उसके बाद सब कुछ स्मूथ था। बहुत ही भला उस लंच का आकर्ष, बहुत ही तारीफें हो गई हैं जो तापसी ने की है, and I'll give you a chance also to return the favor, but next I must invite Priyanshu Pinuli. I'd request you to please switch on your camera and join us here for the trailer launch. Hello, hi everyone. There you are. क्या हाल चाल है आपके? आपने कितने lunches करे to get into this film? Lunch nahi, Akash actually, because he knows me from really long time, actually got into my weakness and said coffee peete hain. I really love coffee, and he called me to one of my favorite cafes and said, "Ye kahani hai, isko sun le." And he said, "You have to play army guy." I said, "Yes." He said, "Kahani sun le." So because being an army, as an army brat, coming from an army officers, like I've seen that world. It was a very special thing to me. But I must say, जैसे आप story सुनोगे, I have to agree with Taapsee. Even though I used to follow sports, I did not know this thing happens. I was enlightened. I also went back and I googled it, and then so many things he told me about the story. I said, "ये actually होता है या हमसे film में दिखाने के लिए कर रहे हैं?" And he said, "नहीं, actually होता है." And in fact, the things which we are showing you, which after the trailer we will discuss more. Yeah. I shouldn't reveal now. After that, when he told me these are the people involved, I really feel RSVP, I always wanted to work with them, the kind of unique cinema they've been making. I think each one of these guys, then when he said Taapsee, we all know the craft of Taapsee, but you have to learn the dedication and the discipline she goes in, man. She's a fireball. So I was like, oh my God, I'm going to work with her, and that's it. मतलब ऐसे opportunity को कौन मना कर सकता है? And you may have to, I think everybody, I agree you have to work with people like Pranjal and Neha also, because they make you so comfortable. So these are people, and Akash तो अभी क्या बताएंगे? मतलब we've been working since years, we know each other since years. He's one guy who would just come up and with the biggest of the problems and will just give you a solution. So if you want to work with a director like that, and will always be fun. So we've done such a big film with a lot of hard work. Post pandemic हम लोग precautions के साथ कर रहे थे. लेकिन आकाश के साथ जो मजा आता है, I think वो film बनाने में ना, I think all everybody is coming together. Yeah. So we have to tell such a beautiful story. I think we have done a good job with this film, and I am really excited now, and very, very nervous also. Yeah.
No, but that's lovely. We are very excited. और आप लोगों की बातें सुन के मैं एक चीज समझ गई हूँ that this film has been made with a lot of heart, and the way to your heart is through food. हाँ, मतलब वो तो था, वो कॉमन फैक्ट है हम सबके बीच में। आज क्या बन रहा है, आज सेट में क्या बना है। आई रिमेम्बर तापसी का भी एक होता था, अरे आज मुझे ये खाना है, मुझे वो खाना है, तो हमारे ऑर्डर्स बड़े सारे होते रहते थे। That was one of the most common topic to discuss. Super. So we're going to discuss more about this film and food, of course. I have the next member of the team, Abhishek Banerjee. Abhishek. Hello everyone. Hello Stuti. Hi. How are you? अब बताइए, देखिए वहाँ कॉफी, वहाँ लंच, आपके साथ कुछ नहीं, मुझे बहुत बुरा लगा ये सब सुन के यार। मतलब लंच कॉफी, मुझे कुछ नहीं, पानी के लिए भी नहीं पूछा। बस एक बहुत मतलब स्क्रिप्ट भेज दी मुझे और बहुत ही प्लेन तरीके से बोला गया कि ये रोल है और कर लो, एंड दैट्स व्हाट लाइक आई थिंक। लेकिन मेरे लिए ये था कि जब मैंने पहली बार स्क्रिप्ट पढ़ी तो मुझे बिल्कुल कॉन्सेप्ट ही समझ नहीं आया, क्योंकि ऑब्वियसली ये जो जिस प्रॉब्लम की हम बात कर रहे हैं वो शायद स्पोर्ट्स के बहुत सारे स्ट्रगल्स के बारे में हमें पता है, लेकिन ये एकदम क्लूलेस था मैं। तो मुझे अपने पापा से पूछना पड़ा, बिकॉज माय फादर he has basically played a lot of sports when he was serving CISF and NSG। तो मैं उनसे पूछा नहीं, he told me that it is something which has been happening for a long time। तो मुझे लगा कि यार ये जरूर मतलब ये कहानी ऐसी है जो आई थिंक ऑडियंस तक पहुंचनी चाहिए। एंड ऑफ कोर्स आई थिंक प्रियांशु ने वही बोला है कि सारी टीम, आकाश सर को मैं दिल्ली से जानता हूँ जब थिएटर के मतलब शुरू के दौर में था, एंड आई हैव बीन फॉलोइंग हिज वर्क इन थिएटर, एंड देन ऑफ कोर्स कारवा, एंड देन तापसी। ऑफ कोर्स आई हैव बीन अ फैन सिंस आडकुलम many times, and I'm going to always beautiful film, and हाँ मतलब मैं तब से फैन था, और I've always told her this, I think it's a beautiful film, and from there he has been incredible। प्रियांशु को तो खैर मतलब बहुत साल पहले रॉक ऑन 2 के ऑडिशन में मैंने एक एक्टर को देखा, मैंने बोला यार ये कौन है। मतलब होता नहीं कि आप किसी भीड़ में से एक एक्टर को देखते हो, उसकी परफॉर्मेंस देखते हो, एंड यू जस्ट गेट माइंड ब्लोन, and you want to see more of him, and you've not heard of him, कभी सुना नहीं, कभी कोई प्ले देखा नहीं, बस एक ऑडिशन में एक सीन देखा, and I just knew that this guy is one of the future actors of Indian cinema। and अभी फिलहाल तो मतलब काफी चर्चे में ये सोती, आई थिंक अच्छी कंपनी मिल जाए, अच्छी स्क्रिप्ट मिल जाए, कुछ नया करने को मिला। बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि मुझे नहलाया गया, धुलाया गया, मेरे बाल काटे गए, तो ये मेरे लिए बहुत ही ज्यादा जैसे कहते हैं अट्रैक्टिव मुझे पहली बार किसी ने बोला कि आपको एक शर्ट देंगे, एक अच्छे से बाल काटेंगे, तो मतलब आकर्षण ने ये चाहा मेरे बारे में, बस और क्या चाहिए मुझे लाइफ में। Oh God, this is too funny, but thank you guys. You've shared such interesting bits about your entry into this movie. Everyone who's joined in, my friends from the press, सबकी ना curiosity quotient बहुत high हो गया है, because एक suspense में हर कोई रेफर करता रहा कि ये कहानी वो कहानी क्या है। अभी भी हम पूरी पिक्चर तो बिल्कुल भी नहीं दिखाएंगे, that is for 15th of October, but I think now is the शुभ घड़ी जब ट्रेलर डेफिनेटली लॉन्च होना चाहिए। व्हाट डू यू गाइस से? I'd request the team to please cue in the trailer. Guys, this is the reason we're here, so let's enjoy.